Nii, tervist, et nüüd siis üks harjutus, mis on hea reaktsioonile ja seda nii nägemise osas, nägemisreaktsioonile kui kuulmisreaktsioonile. Pandud on siin neli märki, sa võid kasutada ka mis iganes, telefone, teisi palle, kive, jalanõusid, mis sul kodus on, et saad teha ka seda tuas, ei pea uuesti, et üldse tegema, kui on kehv on. Eesmärks on see, et sa saad siin teha neid käte reaktsiooni ja jalgade reaktsiooni. Ehk neli märki, sinna kus sa näo kasud, sinu ees märk on nr. 1, siin nr. 2, seal nr. 3, seal nr. 4. Kui sul võimalik, võid sama asjaga värvidega teha, ta ongi nagu näete, mul on siin neli erinevat värvi, aga alati kõigil kodus ei ole neli erinevat värvi asju, et valik on ühesõnaga sinu. Harjutus sisenest väga lihtne, sul on vaja kaaslast, on see ema, isa, õde, vend, sõber, sõbranna, et kes ütleb sulle numbreid või värve ja sinu ülesanne on esimeses osas on see, et sa puudutad käega märk, et kui öeldakse nr. 1, puudutad seda, öeldakse nr. 2, puudutad seda, 3 seal, 4 seal. Seda võid teha nii, et sul öeldakse ainult üks number, ehk sa puudutad nr. 1, tuled tagasi, nr. 4 näiteks, tuled tagasi. Võid ka niimoodi, et kui öeldakse kaks numbrit, näiteks 2 ja 3, et sa puudutad 2, puudutad 3 ja tuled jälle alga asendisse. Võid teha ka kolme numbriga, näiteks 3, 1, 4, et on veel 3, 1, 4. Märgid, mis on paremal, parema käega, märgid, mis on vasakul, vasaku käega. Võid juurde panna ka veel nulli. Nulli on see, et kui tuleb näiteks 1, 0, 4, et siis kui on nulli koht, siis sa teed hüppe õhku. Ehk näiteks, teil on 1, 0, 4, sa lähed ühe juurde, tuled tagasi, teed hüppe, lähed nelja juurde, tuled tagasi. Kui nüüd, korra näitame ette ka, mul kaaslane ütleb mõned numbrid, mina proovin seda teha, vaatame, kui hästi mul välja tuleb. See, 2, 3, 14, 304. Kakssada kolm. Võid teha ka seda nelja numbriga, kus tuleb neli numbrit. Võid teha ka järjest kuus numbrit, vaheti ole, olnud need liigud. Sama asja saad teha ka nii, et kui näiteks numbrid ära öeldud, öeldakse vasak või parem, kui saad õues, sul on palle, kaks tükki, saad teha ka hüppe pallil järgi, et näiteks öeldakse number 312. Ongi see, et tuled 3, 1, 2 ja on parem seal lõpul, siis lähed ja hüppad paremal oleva palli peal. Nüüd saab teha ka teise variatsiooniga, kus sina, et ei puuduta käega, vaid liigud ümber märkida. Mul kaasel ütleb jälle paar korda numbreid. 3. 3, liigud kiirete sammudega ümber märgi. 12. Jällegi jalad liiguvad. Asend ära või asend sees. 432. Nii. Aga ehk saad ka jalgade tööd samal ajal treenida, lihtsalt reaktsioonile ja jalgade töö ka veel juurde. Nüüd sama asja saad teha ka nägemise osas, kui praegu oli tegemist kuulmisega, eks sa kuuled numbrit ja siis liigud, võid teha ka sama asja nägemisega. Selle jaoks on sul võibolla jälle kaasane, kes näitab sulle sõrmega numbreid, kes, ma ei tea, joonist paperi peal, näitab paperi peal, kui on märvid sul erinevad, siis näitab sulle mingi sama värviga asja. Ehk kui tema näitab mulle number 2, mina jälgin, siis ma jälle kas siis liigun ümber märgi või siis puudutan käega markerit. Vastad, kumb osa sa teed. Ehk korrasin jälle paar numbrit. Nii, nüüd näidati mulle 202, ehk minu ülesanne liigun 2, teen hüppe ja jälle 2. Jälgin pingsalt 3, 4, ja tuleb ja liigud. Nüüd, kui sul ei ole kaaslast, lähed üksi trenni tegema, sa saad ette valmistada ennast ka selleks trenniks, kus sul ei olegi kaaslast vaja. Selleks teil kõigil on telefonid, ma ei tea, kassett, makid, mis iganes. Ehk lindista enne kodus valmis, erinevad numbrid, erinevad värvid.
ütledki näiteks, pane endale 20 numbrit kirja, salvestad ära mikrofoniga, telefonis on see app olemas ja paned endal kuhugi siia platsi juurde ja siis sulle kuni need numbrid meeles ei ole, kuulad need numbreid ja saad enda harjutuse teha, paned jälle parem vasak lõppu, saad hüppega järgi teha ja sul on hea reaktsioon, hea jalgade töö ja hüppeosega tehtud. Teeme trenni.